Dia do ho, Pak Ucok? Hah? Hape ho do nangkin parjolo mulak sian ladang da. Alai ho muse parpudi sahat tu jabu on. Eh, Mak Ucok. Na silapan do nangkin au gabe marari tusi. Pajumpa nangkin do angka donganku baen si songon na marpungu-pungu halak i do. Hape gabe las minum hami isi. Tahe. Lalap ma ho holan na di lapo i. Aha na dibaenmi? Boras do on, Mak Ucok. Boras? Na tangko ho do i? Daong ah. Ah, di mungkin hutangko on. Jantong sian dia do diboan ho i? Eh? Holan na tangko ho. On ma idokkon ni rejeki, Mak Ucok. Hundul ma so patorang. Ndang holan boras, adong ubi sian asing. Eto ma, eto ma. Aha na sidohononmu? Eh, sian dia do borasmu? Jujur jo ho, Pak Ucok. Sian dia dapotmu? Boto ho do, Mak Ucok. Nangkiningan na mulak i au sian ladang kan, makana gabe leleng au. Na hubereng do tong marpungu nangkin di lapo i. Di lapo ni ise? Di lapo ni Bapak Sarnopi. Oh. Rame-rame, aha na rohangku, pe mambagi sembako. On ma dibagi calon-calon ni pilkada i. Oh, i do. Ale, calon na mangalehon hepeng Sinarhe do na tu hita i? Daong, Mak Ucok. Na asing do. Na asing. Berarti Sinarhe na tong mangalehon gula dohot miak i? Daong, Mak Ucok. On na mangalehon boras on, na asing do muse on. Molo i kan idokkon i nangkin nomor sada do i. Baru na mangalehon sembako i muse nga miak dohot gula i nomor dua. On nomor tolu i do mangalehon on. Bah, ibaen ni ho, Pak Ucok. Boasa dope jalonmu? Kan nga adong calonta. Nga dilehon muse tu hita Sinarhe. Marua dope muse jalonmu. Uji salah roha, goarna pe rejeki, so tolakon. Na dilehon do, unang na pidang i do ma. Bah, molo sude ma, molo lima calon i, lima mangalehon, jalo sude. Anggo masalah pilihan i, iba ma boto-boto i. Boha roha, on do kesempatan di hita sebagai masyarakat mangoncop hepeng ni angka calon i. Iboto ho do, Mak Ucok. Ai molo hundul on halak i, molo monang, ndang na ingotonna hita, i ma siboto ho. Ise di hari baen langonta hepeng ni. On ma kesempatan. Anggo au ndang allangonku boras na diboanmi, Pak Ucok, bah. Ndang i au i. Ai nga adong calonku, nga hujalo muse sian calonki. Holan ho ma mangallang i, ndang i au i. Eh, Mak Ucok. Molo songon i do prinsipta, ndang dapotan hita. Calonmi ba calonmu, calonki ba calonku. Alai angka na mangalehon jalo do. Jalo sian on, jalo sian on, jalo sian on. Ahut, i do nunga i. Molo ndang tabaen songon i, hatinggalan do hita. Ndang dapotan hita. Oh, singkop, Pak Ucok. Lima nuaeng na jongjong on. Limasan do mangalehon tu ho, jalonmu sude. Ba hujalo. Unang holan lima. Molo 10 calon i, ba hujalo sude. Baru tarilala. Nga hudokkon on do kesempatan. Boto ho, Mak Ucok. Ndang holan boras on nangkin dilehon. Aha dope? Non, togu-togu do na dilehon i, 300 sahalak. Sada, dua, tolu. Ha, tamba boras. Oh, hebat, ne. Tarilala. Ba, i do tabona molo godang calon, masyarakat pun bahagia. Mendadak kaya. I do tong, ma ne. Makana, jadi nangkiningan malua do ari-aringku nangkin, nang pe satonga ari au di ladang, tor mulak au tu, malua do ari-aringku. Malua borasta. Masih miak non ni ha. Pasti karet tu. Bege, bege. Alai nang pe songon i, hepeng ni dia, Ome. Oh, tabo ni ho, bolong di ho sude. Deba ma, kan adong manjalo. Ale, nang pe bagi dua hita, ungguran ma ia. 200 dia, 100 ma ho, da. Oh, tor topi di sita. Togu-togu ro pe ingkon di sita, ah. Lah, ya. Nah. Oh. Kan duma. Ias duma da. Oh, lo. Ale, bereng ma. Marsogot, di lapo ni Pak Sornopi ma ho tong muse da. Kan nomor tolu pe mangalehon on, kandidat nomor tolu. Masuk huinti ma angka tim sukses i ro tusi. Olo, dua nai, dua nai. Kan ndang ro dope dua nai. Oke, oke. Tarilala. Olo do holan ho tu ladang. Olo. Memang ah, malua do ni. Tarilala. Memang holan ho tu be mana disi kan. Di lapo i do pe memang tim sukses i. Pasti sigaret niba malua do. Ile dong minum nangkin. Ile minum. Ai songon i do trikna. Sigaret muna. Olo. Songon i do trikna, Mak Ucok. Molo holan ro bine tim sukses kan, tor dijalo sigaret. Nah, hebat do iba hape ini nangkaning hundul di lapo i ate. Bege jo. Trik nami, trik nami. Holan ro angka tim sukses i tusi kan, tor dijalo sigaret, an harga i. Dijalo teh manis, baru tanda tataan, tanda dukung-dukung calon ni. Bayaronna do sude i, si na di lapo i. Ah, dijalo i. Olo, mesti dia tu marbudi-budi. Nah, nah. Olo, nah, nah, nah. Masih, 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 masih. Ima, ai ingot be, marsogot. Di lapo ni Pak Sornopi ma ho, mulai jam 10 pagi. Olo. Sampe sahat halak i da. Ingkon dapotan do. Olo, ingkon dapotan, asa hulompa jo da. Olo. Sian nomor opat dope, sian nomor lima. Eh, sude. Andigan pe. Inilah kesempatan. On ma tingkina tong. Iya kan? Ai dung hundul annon calon i. Songon na on, songon na diingot hita annon. Tabo ni tahe ba. Oh, i do hape, Lai. Nga dibagi hape. Bas. Apala ndok ma nangkin ate. Jadi, hape, sian piga hali jalo hamu? Adua. Adua calon. Boh, gabe ndang dapotan hape au ate. Boha do tutu ate, Lai. Oke, oke, male. Hupikir-pikir jo da. Oke, oke, oke. Boha nang tutu ate. Molo parmisi nang anu tu Mak Ucok. Pola songon na dia marsogot. Saduhut jo coba. Mak Ucok. Aha dope, Pak Ucok? Aduh, wah, ngorok ate. Marsogot. Aha marsogot, Pak Ucok? Ah, ho be mangkatai ginjang, hira na laho managih utang ho tu iba. Pahundul jo, baru mangkatai denggan. Ah. Songon on, Mak Ucok. Huboto do, Mak Ucok. Baru matelepon nangkin Pak Surno kan. Ada dapotan halak i. Dapotan TTR i nangkiningan. Jadi maksudhu kan, marsogot. Ah, marsogot. Tor hatop ma dokkon na si marbelit-belit. Tor torus-torusnya didokkon. Maksudhu, marsogot kan, holan ho ma jo laho tu ladang ate. Nunga pola dohot jo tu ladang da. Boasa ningku holan ahu patuganonmu. Sedangkan dua jam hita laho tu ladang antong hurang laho di hita. Lam ma holan ahu baenonmu. Bedia ma tolap ahu ni. Aning tu dia ho ro marsogot, makana tor sonari dokkon ho. Mak Ucok. Asa ilako ahu jo marsogot jo parsadarion monggop-monggop ahu disi monjak-monjak da. Dapot angka hepeng do hita disi. Tahe ne ho dilako monjak-monjak ho disi ho. Sedangkan ahu tu ladang nimmu sahalak ho. Wah, jega bisa dia ro hepengmu ro molo dilako ho hundul. Ima ho Mak Ucok, ndang denggan tusi ho. Ai molo tu lapo ahu marsogot parsadarion monjak-monjak disi. Ai na mansari do tong annon disi. Makana hudokkon dapot hepeng do annon disi. Sian dia muse ma naeng on mansari di lapo monjak-monjak hundul-hundul disi. Pangkaluarhon hepeng do molo di lapo. Ia sian dia ro hepengmu dilako hundul-hundul ho, suk ma jo ho. Ndang denggan tusi Mak Ucok on. Ai denggan huboto ho sonari musim pilkada, naeng pemilihan, godang angka tim sukses na berkeliaran angka ro tu huta on. I do tong. Jadi dilako i ma monjak-monjak ho kan, hundul-hundul iba disi annon. Ro do angka tim sukses i, ilean ma annon. Ima na didokkon na TTR, togu-togu ro. Ah, ndang huboto ho Mak Ucok. Oh, i do tutu angke Pak Ucok. Musim pilkada pe nuaeng. Agu tutu. Piga halak annon jaloonmu? Jalo do dia molo dilako i ho da. Dua hami nimmu. Ia bang na piga annon ro tusi calon i manang na tim sukses i baen i jalo. Molo ro dua, dua jalo. Tolu, tolu, opat, opat, lima, lima, boi ma i. Na gampang ma i Mak Ucok. Hudokkon pe annon, dua hami i jabu bah, ningku annon. Hujalo pe annon dohot bagianmu. Boha do Mak Ucok? Cocok do? Ho ma jo marsogot laho tu ladang, ahu nang ma jo laho tu ladang. Ilako ahu ma jo monggop-monggop monjak-monjak. Mangintip-intip angka calon i, manang tim sukses i. Kan tarlalu i do bah. Tolu-tolu rasa annon sada calon na roham, piga calon na nuaeng na jongjong. Boha do na roham? Baca. Alai toe ma tahe. Anggo na pemahon basa-basa di molo TTR i kan. Toe ma, pema ma isi. Jadi unang lupa ho mangan di lapo i. Jalo ma annon sampar lapo i, leanonna do i. Alana kan ro do annon TTR i. Alai do Pak Ucok da. Unang lupa. Jalo dohot na i ahu. Mangan sadia pe annon. Da. Unang holan na di ho. Oh, oke, oke, Mak Ucok. Molo i beres ma i. Hujalo pe dohot na i ho da. Holan ahu pe tahe sogot tu ladang. Alai ingot da Pak Ucok. Holan ndang adong dapotmu marsogot, so tung mulak ho tu jabu. Ingot i. Beres i tu Mak Ucok, anggo mangolo-mangolo songon i do. Ah, na mura ma i. Tolu ro calon i, lima ro calon i. Ah, sude. Mantap ma i tu. Gogoi ma marsogot di ladang da. Huahup sude TTR i marsogot.